Ani papa ni bumung real name nongno ang sai khwnai rwano. Tini khikwlangma suji thap. Hello, Happy New Year. Hor tang khai tong se. Musong nayo ang. Chicken ni favorite mokha chicken master. Wow, kwchango. Bini mui songkha hwnkhe bwswk thokjakno nwng. Nwng pura tini khe mai kwchak khe ma ton. Nai tongdi. Buini bai khe tok bahan, pun bahan, Happy New Year. Chini bai khe banda ko, phul kopi bai alu ba New Year wngnai tini. Muma songjak khar machai ja. Nwng tini khisu song mui tini tang aram nang kha. Aram nang san nang se happy wngjak. Daily daily, khwna tangno kotha kang khe nwng bono sai khar mai cho. Kisu morok bwswk bo ma suno abo. He Hari Ram, Krishna Jagannath Premanno. Ang tongwi si nwng kite help wng tongo. ये क्या हुआ? गमछा भी खुल गया। Jotono no dupor kaham, tabuk hinkhe dipor no wngwi tongkha ta 12ta baji tongkha. Tini hinkhe ani papa kongrai ni thwimaya wngwi doctor o twi ma phaikha. Tabuk chwng doctor o phaijak, bumung list khaijak, ma naijak, borok kwbangma wngwi tongkha. Yango hinkhe ang khe cherai bamang bamang yak rwui sukha pura 3 ghonta tongnani hinkhe pura thamchi kaui pura jolijak ta ang khai. Mane joli sukha ta mane ma naising sukha aswk borok bangkha hinkhe ba ang. Thang phalai se norok. Doctor ma tlang, doctor emergency hospital tlang hakhe hospital tabuk no hospital ni sok paijak rok. Hinkhe nwng aswk mokol kotor kotor khe kok dwsa nang ba? Kisa ma sa ta. Hinkhe nini bwsa tamo wngwi nwng doctor kwlang sa? Ani bwsa de, ani bwsa kongrai wngwi bukung kuphung jaga hopung ma tholiya, miyang hopung pura ma tholiya. Hinkhe bini ma khe mwrwk de ba bini bwsano kisa phano? Bima mwrwgo, bima bo teibo hopung ma mwrwk kha ta ani thwlai. Ang khe 5 ghonta ni bisingo 1 ghonta ma thongo na. Hwnkhe nwng nini bwsani mung tamo pharkha sa? Ani bwsani mung de, ang oro face reveal khainai ta khaya ko. Oh, hwnkhe nwng wngkha doctor thangwi nini bwslano kwlangmani koi ghonta rok ma aswk khna? Prai minimum 2 ghonta ma aswk khna. Tangwi abo? Borok bangmani borok ma aswk kwrwi khiyong bangti bang borok. Adini bagwi ma aswk kha ta. Doctor masa chengkhe cherai doctor khwai masa masa. Tei masa se doctor ma. Hello. Happy New Year. Happy New Year. 12ta bajikha. Ani papa khe thwi tongwi kha. Bupha bwsa thwlaio borok hai. Ang khe New Year mwrwgo. 12ta bajikha. Rongo rongo. Bo thwi tongo ha. Bo tabuk bwswk kotor khe thwi tongo ha. Thwla bo thwi tongo, sela bare ha. Bwsa masa puchina ang khe bwkhanai puri thang puri ani. Kisumang chest. Aram nang. Aram nango, aram, aram. Mo bwsa bo, bo khana mang si khichuri mang tonchi bo del mang. Dino si 40 ta 50 ta khichuri suna kom da mo. Kita ding ma si help chu. Mono bele bele kisa hambai hinda. Papa hala pepe hindi. Aram na nang hindi. Ri sumani hindi singdi. Ani papa bwsa thuna muchungjak tongkhe, kongrai ekdom sori kosto wngjak tong bo, mane hama phaiya. Hinjak. Nadi sini bisina rokni behal, bithi rok, tamo tamo rok ekdom brung tongbaikha. Yang khe harken. Sat. Ang khe yango ri chumui achukjak gana ono. Oma muktwi paiya thura muchung tokha. Pura 2ta ni simi bwchakha ang khe waisano achuk. Jotono omo haino joto parents tong hai diba, hwnkhe borok to tabuk baby belai no Kongrai ni bagwi aram nangjak yangjak tongkha, mane bukung phaiya hama phaiya hai phe phe wng tongo ta. Drop rok to lui tongo, hwnkhe hai phano se mane thuwi muktwrwi manjakya, kap kap phaio, hwnkhe kosto wngjak tongkha belai no, hwnkhe bono tamo khainai masing jora ba jesphano kutung khai tondi, hai phano kongrai manjagwi thangkha tamo khainai ba. Belai no bini bagwi no kosto wngjak tongo ta ang. Hwnkhe achuk achugwi mwrwk ma tongo ta bini ba bai bamjak. Hwnkhe ang to sob somoi regular vlog rimaya wngwi tongkha, time maya abono bwsa abono sai mankha. Bwsa mankha hwnkhe time se kwrwi mane bono mangsi care khaima tong, tamni hwnkhe bo to tabuk cherai kunu se saimaya hwnkhe ba aboni bagwi tamo khainani kosto. Kara tungwi tongo hokol tulung tulung. Masa mui songnai komo khai. Bo mui song bwsa thokno chak wngkha ya soi thangma ya si. Sa sa bono hamjak bai kisa. Namo nangkha ano contact khai sadi. Ang nang bai rimor bini. Bo tabuk kaisa sung tongkha po. Kaisa sung tongkha po. Thik abo ta hamjak hamjak mwchang tongkha na ji. Sabni kwpalo kwlaino. Jebono hamjaknai rok kisa like, comment, share khai di video no. Chajak hwnkhe. Mui song naio ang. Ang bai bo aswk sori rok raksukya khubu hwnkhe ba bono kisa help khai tongmani. Maya tei khaina muchungya bwla nijini bai ba kisa bwkha o tam hai wngo. Nga bono ta ang songna nai tong. Tam songna nai, nai tongdi norok. Tam songnai sere. Chicken, chicken. Chicken ni favorite mo kha, chicken master. Chicken master. Bechara vlog malik bo vlog khaima je, chwng phano khaima tongjak sita. Bo ba caesarean singkha ba, tak tei rest ni dorkar. Rest no khaima tong sinai ta, mai bo song maliya, mui bo song maliya. Mai bo khur chai maliya, kun phang khai maliya bo tabo. Je chwng joto no khaina nango. Are da ba. Atino. Mor ko joto song bai jang mai rok khai. Tini bazar hati khai tongmani he. Chwng to khai maliya bazar hati. Chicken mali. Tini bwswk khe thokno. Hai phano chini bai kotor hwnkhe ang mui songmano chai maya. Tangwi hinkhe mokti chokjakmani gwnwi. Haide lok jotono no hor kaham. Tabuk hinkhe ani papa no khuriwi nahawi achugwi tongo ang. Tamoni hinkhe tini doctor o twlangwi phunugwi twi haimani. Tabukno bithi rok charibai akonwi, dud rok charibai bithi charikha ta. Hinkhe khuriwi achugwi tongo, naidi bwtwi tong. Mokol kwchwng kwchwng wng tongo ani papa. Khai. Hinkhe norokno ta ang tini ani papa ni bumung je real name nongno ang sai khna riwano. Hinkhe abono tini doctor o thangwi akoni phaiwi ekdom bono bamani leng tongkha. Aboni bagwino tabuk bisi ani vlog rok bo log ri manglak, bisi norok bo selejaknai, hinkhe ang bo time ori time video ri maya wngwi tongkha. Aboni bagwino. Ani bwsani bumung nongno sana hin sajak, sai khna risuano, baksa swngo bai real name tamo rok hinwi, hinkhe hai phano real name hinkhe chwng birth certificate o alada rijak, abono real name sanai. Hinkhe kha kwchang, sorry, kha kwchang nangmo. O sal kwchang hinkhe amo bini abo suphuru mung rimani ta. Hinkhe real name hinkhe bini date of birth rogo rinai chwng, wngkha tei kubuni bumung ta. Hinkhe ani papa thuna naitokha, aswk kok kotor kotor khe saimaya, tamoni hinkhe khwnano kirio. Hinkhe naitongdi sai khwnai rwano. Hinkhe ani papa ni bumung pharmani hinkhe sabo pharkha, bini buphano pharo, bini bwslani bumung bono real name Pharkata. Hinkhe je sal kwchang hinwi bumung rimani amo khe bini toi yango. Amo khai bini toi bono pharwi rio ta sal kwchang hinwi. Hinkhe je real name hwnkha hinkhe bini papa pharo Arhan Debbarma hinwi. Arhan Debbarma hinwi Pharkata. Atini na. Spelling sala nwng. ARHAAN. Arhan Debbarma papa. Norok khwnai mankha na ani papa ni bumung tamo. Hinkhe tini bagwi vlog o swngnai, hinkhe next video o kaham kwrwng tongkhe haino haino norok bai tei waisa malainai. Jotono good night, jotono kaham kwrwng tongdi. Bye bye. Iko mo phanai khe sal kwchang. Paithak jora logi rinai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Next video malainai, tata bye bye.